Salam aleykoum zot tou. Bien kontan, tou bann dimoun la, ankor touzour kontan nou, alhamdulillah. Bon, bann frer, salam aleykoum. Bazon lor parol di profet veridik, di profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe koz grander valer mama. E le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan enn de so bann parol, li dir, Jannat, paradi, li trouv lipie anba enn mama. Zordi, tou sa bann dimoun la temwin la. Mo ti rant dan prizon, mo'nn klam mo linosans. Mo pe sort dan prizon, mo poz mo lipie lor lipie mo mama. Mo poz mo lipie lor lipie mo mama. Nara takbir! Allahu Akbar! Mo fer serman sink fwa lor nom Allah subhanahu wa ta'ala. Nou pa dir ki nou fer kes amikal. Si zis nou finn poz nou lipie dan lari rwayal sa zour la, sa paradi ki trouv anba lipie nou mama la, Allah Taala interdi sa pou nou. Allahu Akbar. Avek konviksion, avek lafwa. Nou pe dir sa parski nou'nn amenn enn lalit 20 bann ane de linosans. E lalit la, li pou kontigne. Inshallah. Zordi, inshallah, mo konfian de serman ki mo pe pran, zour Yawmal Qiyama, mo mama pou fier de mwa. Subhanallah. Mo pa pe fer serman lor lipie mo mama zis pou fer plezir ki ke se swa isi. Mo pe fer serman pou fer mo Rab plezir. Mo pe desarz mo responsabilite divan tou bann sitwayin morisien. Nou kone ki kes amikal, li enn kes barbar, li enn kes atros. Kot ena bann zanfan inosan. Mwa osi mo ena zanfan. Mwa osi mo ti ena mo madam. Mwa osi mo enn per de fami. Mwa osi mo konpran soufrans sa bann dimoun la. Me domaz, nou lazistis inn fer zot konpran ki nou koupab. Me zordi, alhamdulillah, nou ena enn konba pou amene, e nou pa, inshallah, avan nou kit sa dunya la, nou pou tir sa etiket la lor nou ledo. Inshallah. E nou atann ki le gouvernman, le DPP, lapolis, lazistis, donn nou zot sipor pou amenn sa konba la. Parski nou bizin, nou linosans, li pou bizin blansi nou de tou sa bann tas ki nou lazistis inn met lor nou la. Inshallah. Me inshallah, biento, petet demin ou apre demin, nou pou fer enn konferans de pres. Amin. Nou pou fer enn konferans de pres, nou pou vinn an lon e an larz dan lafer Lamikal, nou pou explike kouma finn ena bann conspiracy, kouma finn ena lakominalis, kouma finn get nou depar nou kominote, kouma finn ena bann gro linzistis. Alor nou pou explik sa an o e an larz. De la, nou ava gete kisannla pou zot responsabilite. Parski zot inn servi nou kom enn bouk emiser dan sa kes la. Zot inn servi nou lakoz Scouts Club. E tou dimoun Lil Moris kone zordi. Lil Moris kone zordi kot bann vre koupab ete dan sa kes la. Li pa nou devwar pou fer, se lapolis so travay sa. Li, li bizin Be nou, nou la pou klam nou inosans, nou pou prouv nou inosans, inshallah. Mersi. Ale. O depar, tou dimoun pa krwar seki mo fer. Mem mintnan la. Mwa, mo pe repetitif, petet. Mo pe dir, si Leta, get nou pran lafer de Dantier. Dan lafer de Dantier, lafer Azi. Depi zordi, Leta pa pe donn enn rekonpans pou nou rekonpans. Leta pa anvi kone. Kan mo koz Leta, mo koz pa ninport ki parti politik. Mo koz enn parti politik an partikilie. Lapolis paret pa interese avek enn rekonpans for. Or, inn prouve dan listwar de Moris ki rekonpans kan mete, dimoun koze. Pa pe fer. Dan lafer Amikal, si met enn rekonpans, si reget dosie bien kouma inn deroule, pena zes pou bizin kone kisannla finn komet enn infraksion. Nou donn pis de refleksion dan le rapor ki nou prepare. Me malerezman, bannla pa fouy, pa le fouy li. Mem, mo dir, mo pa pe kritik bann frer, ser, metie zournalis. Ou dimann mwa konbien inn lir le rapor Amikal. Parski dan le rapor, zot petet lafreyer, dimoun panse kapav ena reperkision. Me nou, nou dir bann zafer tre o, tre for, ki pa'nn swivi par Leta. Sa kat la, non selman zot inosan, sa kat la inn pey le konsekans. Inn pey le konsekans kan Leta rod enn bouk emiser, pou fer li asiz lor enn bouk emiser, anvi de fer dimoun krwar inn fini. E donk, nou gagn cover-up lor cover-up lor cover-up. E tou le parti ki vini, inn zwe sove. Zot tou inn dir wi, pe donn koudme, me politikman, pa finn ena enn desizion ki pou demontre ki le zidisier li fer erer, lapolis li fer erer. Se pou sa ki bann zafer kouma bann dimoun koz penn de mor zordi, mwa, mo dir sa, dimoun pa respekte. Si ti ena penn de mor, tou le kat fini kondane zordi. Si ti ena penn de mor, tou le kat fini pandi. Or, dan bann apart, bann soz parey, to ou tar, laverite pou sorti, to ou tar, pou ena enn temwin ki pou vini e pou al demontre ki deroule dan set afer. Mo ena problem kardiak, bann super. Mo al dan pa malad, ti malad, ti douler, mo pa malad. Allah donn mwa kouraz, mo resi ale, mo resi al ser zot, mo resi vinn dan mo lakaz. Mo remersi Allah boukou e mo remersi tou dimoun ki la. Mo bien kontan zordi, otan dimoun inn groupe, savedir ki tou sa dimoun la kontan, mo bann zanfan inn sorti. Parski tou dimoun inn atann ek inpasians 19 bann ane. Li pa fasil. Ladan trwa dimoun inn desede, mo bolom, mo belfi, mo garson. Ki kalite kouraz Allah inn donn mwa, ki mo'nn kapav siport sa fardo la. Enn gro pwa ti lor mo leker. Azordi sa pwa la inn sorti lor mo leker, mo sa. E mo remersie mo de avoka ki la. Mo de avoka inn bien travay pou mo bann zanfan. Mo avoka Samir, mo avoka Rama. Samir, mo ti zanfan. Kalite mo bizin fer kontan, fer zot kontan. Mo pa pe dimann nanye, bon. Mo pa pe dimann nanye, mwa. Mo pe dir enn sel zafer, mwa. Bizin amenn bann vre koupab deryer baro. Bizin amenn bann vre kriminel ki fer sa kres la. Parski sa bann dimoun la, bizin rann zistis a zot. Donk, vwala, anmemtan, mo sezi sa lokazion la pou sinpatiz ek sa lafami, ek tou bann lafami ki finn trouv zot bann pros, zot bann near one, zot bann dear one, ki finn perdi zot fami dan bann sitiasion bien difisil. E o non de kat kondane de Lamikal, mo remersie tou dimoun. Right? Mo remersie tou mo lafami, tou mo bann frer, mizilman, non mizilman, Morisien. Mo pe remersie Lil Moris an antie. Pa zis lakominote mizilman ki siport nou, non. Depas sa, tou dan linite, tou dimoun inn amenn enn konba, parski tou Moris, Lil Moris inn krwar dan lazistis. Lil Moris inn lev lavwa pou lazistis. Zot pa'nn lev lavwa zis pou Simoli. Zordi Simoli, wi, demin ti kapav enn lot dimoun, ti kapav Rajesh, ti kapav Jean-Claude, ninport kisannla, ti kapav sibir sa linzistis. Me nou, enn fwa pou tous, nou pou dir non a linzistis. Parski nou'nn sibir li, nou kone ki vedir linzistis, nou konn sistem ki bann-la inn servi, ki bann stratezi kominal, enn conspiracy, enn konplo, inn servi nou kouma bann bouk emiser. Me la, apartir de la, la enn lot konba ki koumanse. Enn lot konba, nou bizin tir sa etiket kriminel la lor nou, seki lazistis inn fer Lil Moris krwar. E nou, nou pou tir li, nou, inshallah. Amin. Komansman, e nou, zot pe kriy a zot, anfin, zot pe kriy a tou. Zot kone, tou kone, sa kat la, zot inosan. Me zordi, par lord Allah, zot libere, nou remersie Allah. Me nou tou, savedir nou kontan, tou lafami, tou la, nou kontan, me mo garson pa kone, li Angleter, so portab li gagn problem, li poz so laptop, me nou bien kontan pou bann zanfan. Bann zanfan ti pe atann, mo zanfan ti ena 4 an, enn ti ena 6 an. Zordi, mo misie ferme dan kes Amicale, toultan zot dir mwa, me ma, papa, papi inn ferme, be kifer? Li inosan, be kifer li laba? Mo deziem garson, li dir kit pei mo ale. Li dir mwa, sak fwa li trouv mwa plere, sak fwa li trouv zournalis, trouv zafer avoka, mo dir li tromatize, li anvi kit li ale. Me yer mem li pe koz ar mwa, li dir mwa, kan pou retourn sa ki mama. Me zordi nou gagn bon nouvel, taler mo koz avek li. Me inshallah, nou tou, nou dwa inn kaboul. Me aster nou get nou lavi, nou bliye enn tipe alaryer, aster nou bizin pans devan. Me mwa, pou mwa, mo pa tro, mo remersie Allah. Mo dir, bann-la inn ferme osi, nou gagn kado sa. Sa enn kado pou mwa, sa ki nou kone ki ete. Kiksoz materyel, tou nou perdi. Sa se materyel sa. Nou perdi nou boulanzri, nou perdi lafami mem, mo boper, mo belser, ki ti ansam avek mwa dan mem konba. Li gagn maladi kanser, li ferme. Zordi mo regrete, zordi boukou, ki ti bizin la avek mwa, li pa la. Me li difisil. Mo papa osi, zour lapel, mo pas dan boukou, boukou katastrof. Mo papa zour lapel, mo papa desede. Mazinn ou, lapel mo misie isi pe donn verdik laba, mo papa pe desede. Me li bien difisil pou mwa, me mo konbat, mo pa'nn zet lebra, mo debout anba sa twa la mem, mo res dan, mo gard mo misie so loner. Ki zordi, mo misie inn sorti pandan 20 an, ki zordi mo misie la, pena okenn krint avek mwa. Me, inshallah, aster nou pou amenn enn lavi apre. Me, inshallah, seki mo kapav dir mwa, mo exprime mo dan lazwa. Ti ena nouvo lalwa ki pase, dan kote rimann la. E tou ti pe dir ki bann ofisie dan prizon osi ti pe dir ki papa, sa la kapav sorti. Avoka osi ti pe dir, me nou ti pe atann. E vwala, finalman, zour la inn marke zordi, e le 20 ti mo aniverser, an mem tan, enn kado Eid, enn kado aniverser tou an mem tan, mo extra kontan, tou lafami extra kontan. E be nou atann ki selman bann la gagn vre koupab la. Mo ve dir, zot ankor, zot fer enn krim atros, e zot ankor pe, enn sitwayin normal, zot lor semin. Isi, inosan ki mizer pey lepo kase. Right? Me sa li vreman, Moris, fer enn bon lexanp, Miss Carrier 06. Me nou espere ki bann otorite konserne fer neseser pou kapav trouv bann vre koupab la ladan. Me devan tribinal la, nou kone, nou gagnan nou. Wi, anfet, nou ti bien tipti. Bien tipti, e mo, kan mo papa ti ferme, mo ti ena 9 an. E la, mo ariv 28 an, sa fer 19 an. Eski sa inn afekte to lavi profesionel? Wi, exakteman, li bien afekte mwa parski ti ena zis mo mama e sans ki mo'nn gagne, mo mama inn resi grandi mwa pandan 12 an. E mo mama ti enn madam ki ti ena malad kanser. E se enn faver Bondie ki, koumadir, mo mama inn resi get nou, fer nou grandi, fer nou, enn fason koze, fer nou vinn enn zom. E laz 21 an, savedir an 2011, mo mama inn desede. E zordi, pli gran regre ki mo ena, se ki zour ki mo mama ti bizin la, se lao la ki'nn desid sa, li pa la, ni mo dada, ni mo tchatcha, ki toultan toultan, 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 di koumansman ziska lafin, ziska zot gagn zot lager, mo dada inn rod prouv linosans so bann zanfan, mo tiatia inn rod prouv linosans so bann frer, mama inn rod prouv linosans so mari, so bofrer. Me se zis ki lao la ki desid sa, e vwala. Se sa le pli gran regre ki nou ena. Ou kone, gete, tou kiksoz, se le dekre de Dieu. Get, yer nou ena lamaz Bakrid, e be, a lokazion, nou ti panse nou kapav fer lamaz Bakrid dan nou fami. Me Allah finn desid sa otreman. Me malgre sa, nou touzour dan Bakrid. Me ziska vandredi pou selebre Bakrid. Me alor, Allah inn akord nou so faver. Nou pe gagn lokazion pou vinn selebre Bakrid avek nou fami. E sirtou, tou bann frer, ser mizilman ki inn al fer Hajj, inn pans tou zot dwa, e Lil Moris antie, se zot invokasion, zordi se le rezilta. Zot tou fer sourir. Ou nepli bliye kwa sourir. Bien, ti di, la, nou regard.